zagrlime i tiho se privuci, da mi suzu ne vide. Joj, prvi poljubac davno zaboravljen, prvi dedek ko zna gdje je, zagrli me tiho ga zavuci. Da mi suzu ne vide. Evo, brat, a mogu ti reći da si se lijepo vali ovdje, pa, znaš? Pa normalno, vidi njega, dobar si mi, jebote, isti si, evo. E, i ti isto. Pa otkud ti, evo? Pa eto, Bolan, bio na plaži pa rekao da srati malo da pozdravi mesora da te vidi, nisam a, te vidi. A, Bolan, evo, ako ta Bolan neš doći, jebote? Ma kako neću doći, tati? A, prijatelja, moj, neka si mi došao, koliko ostaješ? Pa nemam ti pojma dok ne potjeraš. Sve ću te tjerat, nemoj zajebavati, nemoj šta tako. Ja znam, moj memo, možda ti nisi više stara beklija ako prije, pa ti ne paše staro društvo. Ko nije, Bola, šta ti ima? Aj. Ja zadamo večeras, to ima da čeče alkohol. Memo, kaj ti to opet zafrkavaš goste? Ko Bola zafrka? Ja, viš ti, Bola. Da te upoznam, ovo ti je moj prijatelj školski iz Kaknja, Frenki, ovo je a, Helena. A mala. Nisam ja mala, ja sam Helena, dobar dan. Helena, kažeš, a? Maravno, da. Ovo ti je neka vatrena, jel? Pa, mislim, ono, nije, pa dobra je ona, razumiješ, ne ufati je tako dan, razumiješ, slomčeš ti nju, ne skidaj se. A reci ti, meni jesi ti to malo, znaš? Ko ja, ma nisam ja to dadno, bila, šta ti, ma nisam ljubo, šta ti je to, ćeš ti, bila. Memo, ko ti je taj? Franki i Bolan, Jaran, osnovna, srednja škola, kako sve završili? I onda ode, on, dječe, Zagreb, ode studirat gore i ne javlja se. Inače, šarmer veliki, znaš. E, nisi niti bio loš u svoje vrijeme. To nije bio loš, tati, ja sam sve ono iza tebe, što ti ostaviš. Aj, nemoj zirati. Ko, nije bila u kakvi da nije bila s njih? Šta ti je, Bolan? Šta je kakanski zoro osvetnik. Ništa, ajte mi pokaži onaj sobu. Pokaži moj sam. Što je bila, pa ti sobarca, Bolan? Pa tvoj gost. Pusti me, idem, kaži ti, ajde, uzmi tu toga, možda te ja ponesem. A, ne treba, ajde, pusti, ne ajde, ja ću daći. Joj, a gdje si? Nemoj me. Prvi poljubac davno zaboravljen, prvi dedek ko zna gdje je, zagrli me tiho ga zavuz. Šta je sad reka doktor? Šta ti je reka doktor? Reka mi je doktor da vas se moram priznojiti, da moram ovako ležat par dana, ne smiješ šta radit. Pa dobro, Anđe moja, kako se možeš razboli usred ljeta? Pa to ja nikad nisam vidjet. A kako ti mene možeš pitat tako u pizdariju? Kako se neću razboli? Stojim tamo ka neka stvar, ka fikus tamo na onoj recesiji, puntalo me, propuh me. Puntalo te, i ko će sad pazi na hotel? Ne mogu vjerovat da me to pitaš. Pa ne mogu vjerovat, tebe uopće nije briga. Šta se je ovdje mučio? Nego me sad pitaš ko će pazi na hotela, kako imaš dušu i srce me. A dobro, nije tako, ja brine se ja za tebe, jel? Normalno da se brine, nemoj mi ovdje kašlja. Ne brineš se ti. Nego ko će mi sad dole ove prima goste i to? Ništa, eno, pitaj Helenu, inako nema nikoga, neće se satrataj. E, tako ću napraviti. Slušaj, Joke, samo sam te tila ovo reći. Nemoj misli da ti možeš radit neke pizdarije sad kad ja ovdje ležim, znaš? Ajde, ženo, Bože, kakve pizdarije, razumiješ? Nema ja vremena za zajebancu. Nemaš, jel? Zna ja tebe. Čim ja okrenem leđa, ti napraviš neko sranje. Ma šta ću napravit kad ti ovdje ležiš na katu? Šta ću napravit? Meni će Helena sve reći. Helena će ti reći, jel tvoja špijunka? Ona tebi kaže kaj ja prne na misi. Ona žena radi samo svoj posao. Eli, dobro, jel ti šta triba, aj? Ne, ništa triba. Ništa, reci Heleni, neka mi donese jednu limunadu. Ti mi nemoj ništa donositi, tebi ne vjerujem, ko zna štaš mi sa sut unutra, aj. Limunadu, jel? Limunadu, aj. Aj, dobro, aj, lipo pozdravi, ajde. Dobit ćeš limunadu. Je, a ti pamet u glavu, jesme čuja. Ajde, vrago, šta ću da napraviti? I molim te, neka bude s limunom. Dobar, ne, bit će skivijen, jebenti. Nisi ti meni rekao kako ide posao. Posao? Pa ide posao, prijatelju moj. Ne, na to ćeš. Ivi ga, polako, kako bi te rekao. Ne žuri kako se to, nigdje. Pa eto. Ima turista ko komaraca, šta? Pa ima turista, prijatelj moj, ali nema ih ovdje kod nas. Nema. Kontaš, pa nema, Bolan, to ti da privuku te turiste treba imat neki sadržaj, kontaš. Ovdje znači, nema nikakve zabave, ničega. Nikakva zabava, ovdje imaš onu malu plažu, svoju sobu, pogled na more i to ti od sve zabave. E, a gdje su ona vremena kad si mogo je bala šabica na svakom čošku? E, gdje su, Bolan, sad imaš samo ne Čehe, Bolan, dođu pašteta, paradajz, to te to. E, jebo, Čehe i njihovu paštetu. Jebo, Čehe, da se neko ne Nego, reći ti meni, Pajdu, kako ti stojiš s onim starima? Nemam ti, matrem za posuti, ma ne to, nego mislim na ovo, nemoj se praviti luca. A to? Pa to.
Pa je, šta mislim, dobro je. Dobro, a? Dobra matere, mislim, ajde, dobro, ono, dobro. Bio si Meraklija i ostao Meraklija, šta? Pa je, maj, hvala, i nisam dobro. Šta je, Biro, šta? Imaš neki problema? Imam to problema, malo sam dispojalo s funkcijom to, malo, znaš, ono, malo... Kako šta ti se, šta? Mlitava čuna, ne drže se baš, a? Tiše, bolan ću i njega... Pa šta je, nema nikoga, šta se... Nema nikoga, jebote, mogu ja, razumiješ, da. Ono? Ajde, neće, ko da briga nekog šta s tebi ne diže. Ajde, ajde, nemoj piše, deba... Ma nemoj, pa vidi njega. Dobro, ajde, šta sad? Ovdje, bolani zidovi imaju uši, sti normalno. Ajde. A ja. Mm. Šta ću se? Nego, pomoć tebi tvoj Aran Franki. Nemoj, matere, ti i meni sad čekaj to ništa pomagaj. Čekaj me, pričkaj me tu, sad ću doći. Čeći, bolani. Evo me odmah, čekaj tu. E, moj Franki, nemoj tu pomoć. Mi Pamela Anderson. Šta radiš ti ovdje? Šta radiš ti na recepciji? Dio namrci na Memu. Ja radim, a Memo je u restoranu, pije. U restoranu? Sidi sam i pije, jel? A ne, nije sam. Došao me neki friend iz Kaknja, pa onda sad njih dvoje tam lijepo sjede, piju i priče, ne? Lijepo. A ko će to plati? Pa taj friend, valjda. Došli je svi mi, znam u sobu. Znači imaš ovdje, jel? Pa zgleda ko da bi mogli imati. A onda je to dobro, to je dobro. I dobro je da ti malo tu budeš, da dočekuješ gosta. A dobro je to za koga? Za koga? Za posa. Ti ba na nešta ličiš, razumiš? E, onog Memu kad neko vidi, odmah pobigne, ča. A hvala vam, šefe, na komplimentu. E. Recite mi, jel to ima kakve veze s tim kaj šefica je rekla da ja držim tu i pazim sve kaj se događa u hotelu? E, mala, moja, mala, moja, ako ti je ona šefica, a šta sam ti onda ja? Šef? E, sad to ponovi još jedno, ja sam ti... Šef. E, i tako ćeš lipo biti tu, na recepciji, nemoj mi mrda nikud. E. Razumijem, šefe. E, nemoj zajebavati. Ne zafrkavam. I napravit ćeš jednu limunadu i odničeš gore Anđi u kreve. Dobro, a kako da je odnesem kad sam mi rekao da se ne smije mrdnuti od tuk? Joj, požda mi mozak, razumijem. Toliko možeš napraviti, ja ti dopušta, napravi limunadu, odnes u kreve, aj. Razumijem, šefe. E, razumit ćeš ti. Hvala, šefe. Molim. Dženja, šefe! Sad to čujem da imate skup kakanjaca danas, a? Šta je, sto ti sad onaj duhovit malo, jel ne, pa malo zajebavaš, a? Dobro, šta će taj tvoj glipter ostavi bar koju u paru razvije ovdje u hotela? Pa ostavit će koji svaki drugi jeboga ti, bosanac, nije Rockefeller. Jeli, šta je, proda kravu pa je došao na mora, a? Proda kravu, ali će ovdje potroši, nije Čeh, razumiješ, takav je, šta je? Hej, jebo, ti, da ti nije bilo Anđe, još bi jako na magarcu i evo na... Pa će ja govna. Aj, šta se ti napali, aj, lipo se iščastili. Daj malo te rakije. Ovo, kad si ti prvi počeo, je. Prvi počeo, aj. Aj, aj. Šta ćemo danas? Što, šta je danas? Pa ništa nije danas, ali Anđa gore leži, ne smije se micat, razumiješ? Pa sam mislio malo da napravimo neku akciju, he. A šta je njoj? A šta je njoj, prelađena, ne može usta. A jeli, pa jesi ti već imaš neki plan ili šta? Ka ja sam malo mislio, pogledaj ove švabice... Čehinje, jel to pocrno dije, šta je, razumijem, malo navatat se toga, razumiješ? To bi mogli, ja. A šta je sa Helenom? A Helenu ćemo staviti ovdje na recepciju, ne smije mrda odatle, razumiješ? A ja, ne mogu ja. Zašto sad ti ne možeš? Ha, ne mogu, zato što mi je došao Jaran, ne mogu njega samog ostati. A bože moj, povest ćemo i njega sa sobom, aj. Pa ja, Fraus, šta nek ide, ne smije ta ono, Fraus. Šta će ovdje sidi ka krava, razumiješ, sa u hotelu? A šta sam, pa normalno. A ja, sad će on doći, sad će ga, samo hoće me nešto donijeti sobi. Ajde, tamo malo da ispijemo rakice, aj. Aj, živio. Aj. Dobra. Guten tag. Dobar dan. Dobar dan. Pa šta ima, šta se radi, kako ide? Ide, hvala na pitanju. E, jesi čula onaj novi vic? Ne, nisam. Koji novi vic? Onaj kad Fata dobije hemoroide. Da, i? E, dobila ti Fata hemoroide i sad dođe ona kod doktora i doktor je kaže da uzme talog od kafe i da s time namaže guzicu. S talogom od kave? Da. Uh-huh. E, i dođe ti ona kući i namaže se ona time guzicu. I? I čekaj, Bona, što si tako nestrpljiva? Dakle, maže se ona tako par dana i sad pozove ona Mulju da ga pita da vidi je li ima kakvih promjena. I je li ima promjena? I gleda Mulja. I šta sad vidi? Sad Fata već nestrpljiva lagano kod ti.
Uh-huh. Fata ne strplja i pita ga, Mujo, ti vidiš šta? Kao, jel vidiš šta, ali ima kakve promjene. I kaže, dobro, Mujo gleda, gleda, onako gleda u guzicu, onako škilji, kaže, vidim put, vidim svjetlu budućnost, vidim poslovni uspjeh, vidim ljubav. Jel dobar, a? Ajde, dobar je, da. Ajde, sam barem probio led, ako ništa drugo. Nisi probio led, samo ti je vid smiješan. Aha. Dobro, čeka me memo tamo, a ovaj, ja ću navratit poslije, pa ti ispričam još koji, može? Aj. A? O, dobra, a? Dobra. Iznaš je bašče, jel? Jel? Jeste. Evo, to o čem se ti priča. Evo, da te poznam, Frenki i moj Jaran, kak' je Macola, šef? Drago mi je Macola, Puno sam čuo. Mogu si mi šta si čuo da je budale. Nemoj, zjede, ja o tebi govorim sve najbolje, sve naj. Ovo ti je spas za tebe, moj Jaran. Djela, šta je ovo, prijatelju? A šta je vriča, šta će bi? Će vriča, bolan, dobro, pitam šta je. Za ovo ti je Viagra dječja igra, vjerujte. A jeli, jel ti tome misliš nešto privest, a? Pa da će Bog, da će Bog. Šta je, nutra neke tablete, šta? E, to ti je prvoklasni čaj jedne babe iz čajnića. Čuj, čaj? Šta sam ja govorio, ba da je prirodno je uvijek najbolje. A to, znači, brate mili, to kad popiješ, moći s njim podići auto i promijeniti gumu. Jel, majke ti moje, pa vidiš? Daj da to isprobam, a? Slušaj, ja bi probao, a? A i ti bi probao, šta je da i ti već počinjene godine stizati, a? Ajde, naprda, ajde, pusti me. A kandidata vas da, bolim. Ništa moram, ovaj... A da mi skuvamo svakom po šoli, da mi fino krenemo akciju, a? Šta kažeš? To bilo dobro. Samo gori mi Anđa, mi leži, razumiješ, u krevetu, morat ću nešto smisliti. Reću da je gori banje. Jel? A šta ćemo s Elenom, ona će znat gdje se otišu. Ništa, ajte vas dvojca, ja ću malo pričati ice, pa možda me malo propusti bliže sebi, znaš. Ko, Elena? Ja, da mi je sam vid da neko nju kroz ruke propusti. Ajde, ne? Biže čama, ko bi to propušta? Ajde. Hova, kaka ona na kama, nikom ne da ništa. Ma kaj je Anđa, ajde. Ja. Samo la prda, ništa. Uba na suho već djeluje, materi, mogu da se skuhaba. Daj da se pripremi. Uzmi jedan vako malo, pregrizi. Ja te lovi, a? Diš kako je, šta si ti ovo nabrao, volat? Ja, babe. Dobre, to. Oče, kao neki trnci, razumiješ? Jel ne, ostiš, ima krvarenje neko. Ovo, kako se kaže, kad cirkulacija radi, ba, to. Viš kako mirši, bolan, to, matre, pogledaj. Ali ja razmišljam da se još s ovim izmaskira, razumiješ, to će biti puška. Ko? Sijel, Frenke, hoće nam ovo zaporiti. Ajde. Da? Dobar dan, šefice. O, ti si Helena, dušo. Evo malo vitaminčića C za vas. A još jedino u tebe mogu imat povjerenja. Ajde, šef, ako znate da vas mi svi volimo. Ajde, nemoj mi. A di on je moj, majket, ja? Šta radi? A u restoranu je s Memom i s nekim njegovim prijateljem iz Kaknja. Prijatelje? Ma da, neki Frenki iz Kaknja, prijatelj od Meme. Kako je to ime, gospe, moja nikad nisam čula. Frenki iz Kaknja. Pa ne znam, ja možda mu je to neki nadimak, kaj bi ja... A reci ti meni, šta oni rade, a? Piju i pričaju pizdarije, kaj bi delali, muški ko muški. A. Meni, ja ništa, popiću ovo poslije, aj. Dajte, doviđenja, šef. Ajde, moja Helena, bok! I sve pazi, znaš, sad si ti tu glavna, e? Katastrofa. A jebi ga, ne miriš se ti baš najbolje, ali zato ti je učinak siguran. Čekaj, ti kažeš kad se popiješ ovdje ovog čaja da on stoji ko... Ko avion. Nemoj zezati. Ko raket. Onda će tebi Macola pokazat kako se švabice love. Ti ćeš me pokazat, bolan, Memo, Sanja, švabice ove mlade, već noćima, bolan, sve mi govori, Memo, špric mi, anj. Zve, majke moje, ozmi ti kada. Kako je mlade, vidi se da si tupan. Ne treba mlade, nego evo 40. To je najbolje, kad te to uvati u centrifugu, da, je, dobro si rekao u centrifugu, izgleda je ko bubanj od mašine. Aj. Sad će ta, fata bolan. Gledajte ovo. Pusti me sad na kraju. Da ti nama nisi nešto uvijek, a? A vidit ćeš kasnije. Šta je ovo ovakvog okusa, bolan, ko da s noge u njemu, bolan, šta je ovo, bolan? Ko maništra moje pokojne babe, ajem. Šta, što ti ne piješ, bolan? A me ne treba. A tebi ne treba, a šta ga nosiš, šta se ovak ti ne treba? Pa zato što, eto, za svaki slučaj.
Jel, a šta će svaki slučaj? Pa šta znam, ako znam da će akcija potrajati dugo u noć, a ja umoran, onda dobro dođe, da. Dobro, mi mogli zadat sad u akciju, a? Pa jel tebi šta, jel te udara? Ja ću se ne osjetim. Jel? Malo je možda ko uši mi zvižde. A tebi uši zvižda od rođenja, ili ti od rakije? A jel? Ja sam šefice. A ne, ne, nema ništa novo. Oni su još uvijek u restoranu, da. A piju. Dobro. Dobro, budemo rekla to. Tenja. Bože, koja luda kuća. Cijelo vrijeme me izluđuju. Ben, ti ne veru, a? Pa prvi puga vidi iznad trbuva. Kada mi je 20 godina. Čuo, hvala ti, Brinki, jaran si pravi. Jeste zadovoljni? Ja nisam zadovoljan. Zadovoljan, ja sam Kapolo 13, razumiješ? Ko? Čakaj se, skidemo volan tamo po plaži. Ko, Jadran će se iseliti cijeli volan kad se pojavimo nazad. Pogledaj ti. Pa to ne, ja ne znam li kad bilo ovako, šta je ovo? Da ovo nije najgluvo, bilo je kakva bolest bila, šta je ovo? Kakva bolest, živila je akulacija! Nije ba akulacija, ona! Erekcija, ja požurio ja malo, Spremni ste, ali sad morate, mislim, naći, di ćete ga... Zadat, jel? Je. Pa to... Idemo sa redom, disko, kupanje, ovo ono... Kad dođem u kodini šlobic, ovaj kažemo, Hanja, turni ono muzika, čekaj, sad sam se sitio. Šta se si? Ma Helena je na recepciji, kako ćemo proći kad nije ovako još, svašta će pas na pamet, ajde. Pa šta da radimo sad, šta ćemo sad onda? Ali mogu se izdržat, majke. Slušaj, imam ja plan, imam plan. Kakav plan, požurim. Uzmemo šugamane, prebacimo preko jarbola i kaj idemo na kupanje. Anđešno, bravo. Evo je, pođu se donesati šalicu čaja, traš probati. A nije li to gospod Vic i njegovi prijatelji? Kakav je to čaj? Pravi domaći, probaj. Helena, jel me ko traži, jel me ko zva, jel me ko triba? Ne, nije šefe. Ne. Jel mene neko zvao, jel mene neko tražio, mene neko trebao, a? Ne, ko bi tebe tražio. Šta, ko mene? Pa da malo razmisli, možda neko bio, pa ti se ne možeš sjetiti, a? A, dobar je ovaj čaj. Jel da je dobar? Da. Ne, nije te niko tražil. A kaj si tak nervozan, se ti napili ili kaj ti je? Ma nisu napili, nego malo sam nakon, ono. Kaj će vam ti ručnici? Šta će, idemo malo, baj se umore, ili užina, idemo na noćno kupanje. Na noćno kupanje, tu nosite. Na noćno kupanje, bogat. Šta je to, ti nikad nisi bila na noćnom kupanju, nisi se nikad malo zadavala. Pa bila sam, ali. Šta li, mameda. Bemo. Nije mi do zajebancije, nego kad me neko zove, da me nema, da će doći sutra. Dobro, šefe, šefica je malo prije zvala i rekla je kad vas vidim da vam velim da otiđete odmah gore kod nje. Nisam shvatio. Dobro, šefe, šefica je, šta je bilo? Šefica je zvala i rekla je da vas hitno treba. Di sad jebenio je. Ništa, ide ja gore, ti pričekaj, ja ću brzo odmah. A ime, meni skoro sam ga slomio. A nemoj odlaze, da. Nego što ti da tebi jedan vic ispričam. Gle, ti njega s tim vicem, ajde. Šta je, šta sad? Bili ti moje kasno. Kaj to kuca? Kada si jok, jebem u mater, pa pol ure te već zovem. Eto me, evo me, tu sam. Šta je, doli smo malo pili čaj, razgovarali. Pa je, rekla meni Helena kako ste vi pili čaj, ajde morate. Dobro, ženo, šta pa ljezgaš, ide sa trizan ka riba, razumiš? Šta je? Šta držiš tu pizdari od ručnika oko sebe, a? Šta ti? Idemo, memo, ja idemo na noćno kupanje, razumiš? Cijeli dan radimo, sad bi se malo okupali, Nemoj moliti. Ajde ti meni, joke, lipo priznaješ, šta opet mutiš, a? Dobro, reci mi, jesi ti mene zvala ovdje da me zajebavaš ili ćeš me nešto tribat, šta je? Pitate li po šta držiš taj rušnik, ali si goli spo njega, majke ti. Ma šta te brige, ide na noćno kupanje, ej? Ma reci mi li po šta mutiš, a? Nisi normalna, ajde ja ću. Ajde, mene, evo me odmah iritira, ma joke! Šta je, Vigo? Evo je, evo. Ajme lipo, evo, se lezi. Evo, šta ću se lipo reći, ubit ćeš me, ti ćeš me ubi niko drugi. Ajde, lipo se ušuška, nemo se saginja, ženo, može, ajde. Mene boli, on se ne more saginja, jebem u mater, pogledaj ovo. Oj, meni, majko moja mila. Pa, Frenki, kako će to djelovat na nju, mislim, nema ona onu stvar. Pa nema veze, djelovat će malo drugčije, ali ništa ti ne bi. Jel? Je. Dobar ti ovaj čaj. Jel da je dobar?
Super je. A Memo, daj ti me reci, zakaj ti nosiš taj bručnik, mislim, izgledaš kao da si se popišao. Pa, skoro da i jesam, ja. Hoš ti ispričati još koji vic? Hoću, ali malo kasnije. Znaš ti, ko žena ti to djelo je skoro pa isti tren. Nemoj zazdati. Pa da, i nama bolan da imamo da ponesemo još koji ja, da možemo da ženama na plaž. Ej, jebi ga, nema više, potrošili se. Jel, ej, mada, jebi ga. Ajde, Memo, ajdemo, čao. Ajde, ja tebe čekam, solim, bježi, Franki, da ne najedeš. Elena, i pazi mi na recepciju, nema mi se zajebava, razumiješ? Hoću, šefe, a vi pazite da se ne utopite. Ma neće, ja se mi utopim. Imamo mi jarbol dobar. Ajde, halo, Fräulein, čekaj. Kaka je čar, dobar. Odličan je, a ti super pričaš, vice, ja se cijeli dan smijem. Jel, možda ti još ispričam koji? Pa, hajde. Ali imam ja ideju. Mogu bi doći tu iza pa mi ga fino šapnut na uho. Pa mogu ti ja šapnut na uho, nije problem. Aj. Evo ti ga sad. A to je sigurno moja šefica. A koji je njen problem, majke? Pa njen ti je problem taj kaj njoj niko ne priča vice. Dobro, što se javite? Ne. Halo? Ja sam šefice, da. Pa malo sam zaspala. Koliko je sati? 3. Ne mogu sad razgovarat, budem vam se javila kasnije. Oni su u restoranu, piju. Da. Njenja. Kaj se dogodilo? Kako to misliš? Kaj mi... Da, mi. Nekoliko puta. Ne. Da. Dobro, aj ti sad meni reci kak se to dogodilo. Šta, kako to misliš? Kak sam ja pristala na to, kak? Čekaj, ako se ja dobro sjećam, mislim da je situacija bila malo obrnuta. Molim? Mislim da sam ja bio taj koji je trebao pristati ili ne. Molim? Čekaj, si ti mene napala tamo iza one svoje blagajne, jel' tako? Ja tebe napala? Pa jel' jest ili nije? Ne, nisam. Ne? Ne. Aha, nema šanse. Ne sjećaš se, jel'? Ne, nisam, ne sjećam. Dobra, čekaj, zašto mene optužuješ ako se ne sjećaš, aj? Pa... Zato kaj si ti muško, a muškarci su uvijek krivi za sve, eto. Ma nemoj, ja sam kriv zato što sam muško, jel? Da. Aha, ja sam kriv zato što se nisam branio kad si ti mene napala tam. Ti se niti... Ti, ko je tu koga napao, ha? Ko? Ti mene, ti si mene ja napala. Ja tebe napala. Glavo, ti mene napala, da. Tamo ne, su one blagajne, ne, da. Ne, lažeš. Hoćeš mi šapot nešto na uho, kao? Lažeš. Lažem, jel? Da. Dobro, aj ti, molim te, evo, reci ti meni kako je bilo. Ajde. Zvonio je telefon i ja se nisam mogla javiti i... I? I? I... Aj, molim, daj reci mi jednu stvar, molim. Jesi bar malo uživao? I da jesam, ne bi ti rekla. A znači jesi? Ne, to nisam ja rekla. Dobro, nisi rekla ni da nisi. Ti si stvarno nemoguće. A jel se i to odnosi na moje prikazano mijeće za recepcije? Zucni još jednu i nećeš dočekat jutro. Da, Bog, da ova ljubav vječito trajala i da nikad ne dođe jutro. Zbogom ljubavi, jedno ćemo ti i ja gologuzi teča po mjesečini. Vječer lija vjetrić mio, plavušu sam bajnu snio. Zadeža ti ploča. Ajme, šta se ti dereš u uru, ko budala? Kako sam sretan bio. Vidi ti ko se vratio, vidi. Sam ti nekada prestaneš. Pa dobro, vratili smo se, šta je bilo noćno kupanje, obali vrati sa svojim redovnim poslovnim aktivnostima. Ajme, muči, da vidim, šefe, nije vam se baš dopalo noćno kupanje? A se vidi, a? E, pa nije baš bilo nešto, jel, malo boli sve. A nije slana voda za svakog. A tebi se dopalo, ha? Meni se dopalo, meni je bilo super. Ne, ja sam to sad iskusio i ja od sad mijenjam svoj način života i novi režim uvodim. Kakav ti to režim uvodiš? Novi režim, to je fino, nema više da odim poslije poslane spalagode. Kaki ima nego Memo zada ovdje na starakije čaj i onda ide na noćno kupanje, odradi ga i vrati se spavati.
A kako si ti pametan, pravi genij. Ko nisam, balan ja. Aj, genijalac, marš u restoran. Ajde, ajde. Čekaj, bila što me nešto ovdje. Nešto mi... Vidiš, a, ti si meni... ti bio umor u trpe naša, ajde. Balan, jebujte me, restoran. Meni iz kočija, vidi ga. Opuš. Pa vidi ko se to vratio, a? Frenki, hvala ti, prijatelj. Pa jesam li ti ja rekao da valja, a? Kralj si, majke moje, kralj. Sam ti rekao. Svaka čast. Aj, bi lipi, Bože. Evo će mi jednu rakicu, a? Ajde, daj, brzo. Šta je, šefe, ti im baš i ne izlaš nešto zadovoljno? Ajme, oči su mi ispale, razumiješ, skoro sam sam sebe izubijaraš. Aj, nemoguće, pa čaj djeluje, šta nije? Djeluje čaj, prijatelju moj, ali ne djeluje macola. E, moj prijatelj, moj, da si ti njega vidio. Taj nije mogao švabice iz Bartone od 76 godina, kamo li što? Ajde, Lila, prdaj, nije 76, nego 46. I šta ja muka je glupačara, znači ja sam sve rekao i onda je ona utekla, budala, ne znaš šta je propustila. E, pa to treba nju objasniti, pričati meni. E, ali sad je to malo nezgodno, znaš. Mislim, moglo bi se to odužiti s obzirom da nisi konzumirao, Bog zna kad će to splasnuti. Čekaj, reka si 6 uri, to je još po ure i... A je, 6 sati ili ranije, ako konzumiraš. Ali ako ne konzumiraš, onda bi se stvarno moglo odužiti. Onda ću umrit, majko moja, umriću. Umriću, Boga. Pa nećeš umrije, moj, jel ti imaš ženu? Jel žena fino potpisala ugovor kad je s tobom stala da mora ispunjava sve tvoje bračne dužnosti, tako? E, moja lipa, Anđa. Tako, e, znači, vidiš, Anđa. Ima ženu, brate. Ima ja ženu moju, Anđu, lipu, ja ću ga sad odmah zadat. Ja sad vidi šta je. Dobar ti vam, macola, je. Ja šta je, pa. Šef, jel mogu ja sad išla spavanje? Ma možeš, kako ne bi mogla, nego jesi ti šta obavila, a? Kaj? E, šta, jesi ga zadala, a? Koga? Šta, koga? Pa onaj čaj, razumiješ, onaj čaj za potenciju. I nemoj da me olajavaš više pre Anđom, jer ću ja reći šta si ti noćas napravila, razumiješ? A nisam ja niš napravila, šefe, ne. Ajde, muči, pogledaj, čaj dilo je samo tako. Čaj znači, čaj! Kažem ja njoj, ih bin Mensur, Memo, znaš, kaže ona meni, ih bin Klaudija, Klada, biti ja Klada, i mi usmijeh, ono, treba ima 2 zlatna zuba. Nemoj me zemati. Mike, ali je zato dobra. Dobra. Tijelo, ima tange, on je 2 špalje, ima savako. Da. Ti ne bi vjerovao. Crna skroz. Crna skroz. Eto, to ti je hvala za čaj, a ovo ti je bila kompenzacija za noćno kupanje. Tako da znaš. A stvari sam ti fino bacila u more, tak da se i one malo properu. Poslije ih fino idi potražit, a Memo će ti dat masku za plivanje. Bok! Ivo, jedan, jesam ja tebi rekao da ti moraš pazit s kim čaj piješ. Pa pusti to sad, bolest. Što su to, boker? Majke ti, šta je ona normalna? Rekao sam ja, ko nju zbari svaka buča. Šta ću sad? Už čaj da ti zapuniš. Ti. A ko bi bija? A dobro, di silo noć, toko jedna. Došao sam, bra, konzumirat. Ma ti ćeš, ko si popizija, kako ćeš ga na jedan pu konzumirat? Aj, dođe, Anđe moj. Aj, juke, ma što ti je to, majko moja mila, šta je to, juke? A šta bi bilo, Bože moj? A šta bi bilo? Ma što se sad guraš od jedan? Ma ne guram se ja, nego on se gura. Ma ko se, ajme, juke, koliki ti je bogati, šta ti je to, nisam navikla na to. Dođe, Anđe, malo bliže vodi. Sad ću te ja priznoj lipo, jel? Ma šta ćeš me priznoj, doktor mi je rekao već da se priznoj. E, pa to ću ja i napravi sad, aj. Ma di se guraš, jesi ti normalna? A di se guram, Bože moj, di se svi guraju, jel? Moja mila, meni majko nisam navikla. Radi ovih. Radi. Podmaži ga malo. A čim da ga podmažem? Ovo je sad bi ti rekao. Dobro, šta ga nosi sa sobom ako tebi to ne triba? Evo što bi bio, isto me vlasila ovi svi od ovih. Onda će tebi macola pokazat kako se love mlade i stare i lake. A ti da bi meni rekao mlade. Pa da, ja ću se skonto sam. Što se mene tiče? Kak je to sve? Nisi izjebana. Ako se ja smijem. Ako kuš, kak je to? Se mrdaš, ne mogu pogoditi. Na bogati, kak je to seks ako se smije?